canta mi vecino, vámonos para la plaza, al mercado campesino. Es Jesús María Ruiz, trabajo con ayuda de las Sumatas, la alcaldía municipal, en la vereda El Edén, municipio de Abriaquí. Allá hay 12. Son más de 200 metros cuadrados. Es 250 metros cuadrados. Excelente. Tiene muy buena extensión de tierra. Tiene donde garantizar la seguridad alimentaria, no solamente de la familia, sino... Vamos a varios talleres. De ahí empezamos a trabajar. Pues a mí me ha ido bien. He mantenido comida siempre permanente todo el año. Es que la seguridad alimentaria la ha tenido garantizada. La he tenido garantizada, sí. Trabajando también que produzcamos para nuestra familia y para nuestro municipio. Lo que trabajamos. Aprendí a manejar los terrenos, a manejar la especie de cultivo. Y aprendí que de ahí pues se sale muy bien. Pues por decir algo, la trabaja o lo trabajo de mayor a menor, la frase es otra, pero por este momento. De mayor a menor a escala. Y a la larga, pues que no sea el municipio, que no sea la mata, sino que nosotros aprendamos a manejar el programa y aprendamos a tener nuestro alimento en nuestra huerta. Hay mucha diferencia porque primero trabajamos a la bruta, como decía, metíamos la mata a la tierra, pero no nos damos cuenta si nos iba a dar o no nos iba a dar. Más ahora ya nos damos cuenta que mejorando tenemos mejor producción. Eso sí es una parte, eso es importante, porque pues, yo más he querido es que ya uno aprenda a manejar la tierra y aprenda a manejar los cultivos, pues con los abonos orgánicos, buscando a que uno así no deteriora la tierra y siempre tiene mejores productos. Y aprende uno también a manejar sus propias semillas, que no sea el fulano, el verano que le da la semilla a uno, sino que es uno que ya las... Pues tengo lechuga, cebolla, cilantro, las habas, el tomate, de todas maneras, gracias a la administración y al proyecto Baumana, que nos ha venido apoyando hace unos 2 o 3 años. Necesito un segador que me espante la chapola, que se me come la col. Ya con esto sembrado necesito un segador que me espante la chapola, que se me come la col.